Ay atmaten, a tiyessetmatin, sslam Ṛebbi fell-awen. 10 tebratin i yeɛnan aṭṭan-agi virus n Corona. Tabrat tamezwarut, ur ilaq ara tuffɣa n leɛqel. D aṭṭan yewɛer, d aṭṭan s wazal-is, walakin ur ilaq ara tuffɣa n leɛqel. Xaṭer bnadem ma yeḥrez leɛqel-is, ad iẓer d acu ara yexdem. Tabrat tis snat, ilaq aseḥbiber ɣef tezmert. Ilaq lemḥadra ɣef tezmert-nneɣ akken ma nella, meẓẓi, meqqer, d argaz, d tameṭṭut. Tabrat tis tlata, ilaq ad naɣ awal i lxubara, les experts, di tezmert, ama d ṭṭebba, ama d wiyaḍ, wigad akk i teɛna temsalt, i iqeddcen deg wayen icudden ar tezmert, deg wayen icudden ɣer laman, deg wayen icudden ar tudert-nneɣ merra, ilaq ad as-naɣ awal. Tagi s wazal-is d ameqqran. Axaṭer win i ɣ-d-ixelqen, Ṛebbi subḥanu yenna-d: "فاسأل به خبيرا", di surat Lfurqan, laya tis 59, u yenna-d di surat Faṭir, laya tis 14: "ولا ينبئك مثل خبير", u yenna-d di surat Nneḥl, laya tis 43: "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون". Tabrat tis rebɛa, ilaq ṣṣber, xaṭer ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi. Ur ilaq ara bnadem ad as-iruḥ ṣṣber. A win iṣebren, Ṛebbi ad as-yefk lajer بغير حساب. Yenna-d: "وبشر الصابرين", akka i ɣ-d-yenna Ṛebbi subḥanu. Yenna-d: "إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب". Tabrat tis xemsa, ilaq ad nettkel ɣef Ṛebbi. Bnadem ad ixdem lasbab, ad ixdem tazmert-is, ad isseḥbiber, ad iɛass iman-is, ilaq ad tili lemḥadra tameqqrant. Walakin ad d-tas tebrat tis xemsa, ilaq ad nettkel ɣef Ṛebbi subḥanu ɛezza wa jell. Tabrat tis setta, ilaq qima-agi n ttaɛawun, ilaq ad nemɛawan. Ilaq ad nemɛawan afus deg ufus. Akken i d-yusa deg wawal, di lemtel: "Afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus." Akken ma nella, teɛna-yaɣ temsalt, ilaq ad neṭṭef afus deg ufus, bac Ṛebbi subḥanu ad ɣ-d-iwali s tiṭ n ṛṛeḥma. Tabrat tis tesɛa, ilaq ad nuɣal ɣer Ṛebbi subḥanu, ar win i ɣ-d-ixelqen. Ma nuɣal ar ɣur-s, d netta ara irefden lbala, d netta ara irefden lehlak, wa d-yefk Ṛebbi talwit, wa ɣ-d-iwali Ṛebbi subḥanu s tiṭ n ṛṛeḥma. Tabrat tis 10, ad nedɛu i wigad yemmuten s ṛṛeḥma, i wigad yuḍnen s ccfa, i wigad ur nuḍin ara s tezmert. Ad ken-yefk Ṛebbi merra tazmert n tzemmurt, u ncallah ad teɛyu ccedda. Sslam Ṛebbi fell-awen.